martang yang mahita asiniroha marihamu doho dame nasian de batamata doho nasian anak na Tuhan Yesus Kristus tuhatai. Amin. Tapi gimana hatani di batari kita iman tarsura di Pesalmen 26 ayat 1 ayat 10 tangi kamu mahatani di bata tangyang mangido panatapod di hagugutan tangyang nisidapit say paeling mapinggol mo ali Jahuba alusya ay nadangol jalan na pugos doa say ramoti marohakku ay hasyado ako say rupi manaposom na marhapo sa tuho ali di batak asi maroham diahu ali Tuhan ay say tuho do aku juju manipaari say palas marohan na posomon ay hodo ali Tuhan dihanguluhon rohakku ay ang guho ali Tuhan pardinggan basa jala marpamati roham jala gurang situtudo asini roham disyudi akan nama juho say tangi ma ali Jahuba tangyakon jala para tetehon suara ni anggukon diari hagugutak kido o hujo ay say alusam mudoa dahang adong tuduson ho di tonga-tonga ni akka di bata ali Tuhan di bata jala dahang adong tuduson akka papahinami rodo hosogo sudi perbigu akka na tinongos mi marsoba tujulom ali Tuhan jala pasangap pun guwarmo ay tibul doho jala mabayin akka halongangan sa sadahodo di bata sejar ho matuahu ali Jahuba dalam mua samar pangalaw di bagasa kasitongami say pasada maruhakku magkabiyari kuwarmo idon sahana dia mudo nga saha porsyaon di bagasa Jesus Kristus adorang so tapahiba-hiba turpukon adong masada barita na mardonga poda di sada huta adong masada ina parari Kamis ina taon burjudo pertanyaan do nang songoni mar ina ala di sada tiking ditinggal hon ina tauma yanakon na dijabu na marumur onom bulat dope lama ibana ima mangula ulon na tuladang hape tope diladangi maredde maibana jala tersunggul marohana tu anak na marumur onom bulani songgot marohana diladang ni sanakku syucok na waronaing ni narohana songon na sunggul marturohana torma biar maibana di biar ni rohane songon na hagugutan ibana tope matutu itor songon na busisa mula memana tu jabuna hape di bering mana mapas di julun jabunon di bereng ma ima biang na si kancing amar mudar-mudar sudi uluni si kancilon mangegol-egol hurda itor rodo inata palari kamison termabir saya tertangis ngadi do ibana rohana ngehebis bi diharati be anaki amati be anaki ujungnya tur dibuat ma panggu itu dilotak ma uluni biangi laos mate ma tapi ni lau masuk ibadah tu kamar ne dibereng ma mudum do anak ne renges HP dibereng bay samping ne adong uluk nong mate jala nong hebis kona haratan bertersungguh marohani inatay berarti biangi do HP nak kaningani lahu majaga anak kon ro HP uluk neng mekarat alay nunga gabe tumatani si bana manol soli alay pitor dilotak biang na tormade alaniya ala pitor panik ibana alani dia makadong saha porsyaon lausido ng topi ni truputan marha porsyaon jala magudang di baga sa Tuhani lapatan na marha porsyaon jala magudang di baga sa Tuhani ido sada ngolu ni na porsya Tidak di baga sa trupu taon
Sudi na 10 sada ayaton tung sada taida madohok na nyocar ni hapor syaudo ngulu di parpesalmen patuduhon ima halak na magudang ibana di bagasan debata. Di surat to parpesalme di trupuko di tikidangol do pinguluna adrong soraja jala adrong porsuk pugus di hilala ibana alama segurang akaragam ni parmaraan na binulusna alalas ido na taida di bagasa trupukon raja David di bagasa nguluna ima na totong porsia ibana di pangaramotion di batang ido gabe sada ujah di kita sada ujahan na porsia hita di pangaramotion di bata di bagasa nguluta asa masa itu guru ha porsia ni palpesalmen bardupun di batan pabua di batado na mangudihun ibana sianaka hamoruni sianaka persoalan ni tusadong do diraju parpesalmen soholan di bata na bardupun ibana jala takasu di haposi ibana haporsuhon tukas di diramoti di bata di ibana madalani isu alukna jana diurupi di bata di ibana yak kada masai ido benna sai takas do di do ibana saya ramoti rohaku ali di bata namar lapata di sutu merbalik ibana gabi mangasau diri manang di namasa bui makka menak paru kiloni laus di ujungna gabi bui di hilala ibana ala ni guguna gabi mana dikut di bata ala di jari parpesalmen do hita ima mangadupi akka hamolo dos sudi akan namasai ima unang mangasau pikiran alai mangasahon tangiang ido tangiang ni parpesalmen mangasahon di bata ai molota sulu kitri bagas saring tu tangiang ni parpesalmen o dapot tita dusa dah haguku nama serikop iman hapor syaon na tugu di bagas tangiang na dapot tita do pangalaho ni halak nama kapor syaon na tugu tu di bata ima porsia do ibana di haguku ni di bata di basa ibana do hibul ngulu na tu di bata dang mar dua rohan di pasa ibana do sudi parsorin na tu di bata lapatan na di bagas tangiang nai di bedeng imana do ado sakap ni di bata ima na taida di bagas trupukon harosuon di parpesalmen tu di bata molo di parpesalmen ima di ben ibana do di bata songon ali-alina songon hajono jonok do ibana pola da bandok alu siaw ninna ibana ima lapatan na di hilala ibana songon di bata na totong rap dohot ibana mangadupi akan namasa di bagasan sitaonon neng na padua hudia makadong saha persyaon sada persyajaran na arga na pinasa di parpesalmet tuhita ima habaranion pasa tangyang ta bahasa berani parpesalme pasa tangyang na turupan di bata altakas duita debana di bata ima songon para siroa jala perdingkan masa di bata namar pemua tidak kahurangan siapa dohani sada ru parpesalme na so adong si pangasarona soholan di bata dang adong marhiti haburjonna jala tu sadong do tagam di rohana i manabui si pangasona depan di bata alail di patakas do di si bagasa trupuko jala otar haguguun do hasonangan di bagasa tuhani mor olo hita mangarap tu ibana marhiti tangyang adidik kina martai hita makilala do hita na hola di bata na puna hita sudi na tahol so di tapasa matu di bata ido benna masetakas di si Petrus ada Petrus 5 ayat 7 tingga kau kamu manasa na so di rohamuna ai di sariho do hamu namar lapata di calot tadulas di roha do gudo dame nang molo olo hita marsob batu ibana ai di bagasa partai yang otai lemmer gugur hita kahala si partangiang do nabui makamonakon ante si taononi unang masongon inatenak ngani turagu ibana ala nido didok di pesalmen 100 ayat 2 ayat 5 olo hamu wajahu wa marhite-hite las di roha robi mahamu tujuh na marhite ulup-ulup ay pardinggan bahasa do jahuba rodi saliling na asir hona jala marsudu-sudu do hasit tongan jala otta do hagukuun nang las di roham molo masyolongan masyurupan songoni hita di bagasan mulut tanang di tonga-tonga ni huriyeng na patuluhon na nain dohon ni trupukon ima bisa dari parpesalmed do keterbatasan kemampuan na dohot hadusaun na diadupan di bata pola do ibana dang adong tudusoko di tonga-tonga ni akka di bata ali Tuhan jala dang adong tudusot akka pabehenami jala holan ibadah do di bata na patut si pujiot hilor hon ni hamuliam
Ala sonang ni rohana gabi do ibana do ay tibdo ho mabain akahalongangan. Sasada horo di bata saya jar ho matuau ali jahuban dalam asam pangalaw di bagas kasito kami. Saya sepasada maruhaku makabiari kuarna. Goparanon papataron hajong-jongan ni jahuba di tonga-tonga di pangaramotion do namangodion akan aporsia di iban. Tuhat tai do haporusa do halua. Ditanyang di sidapito laos tarida di pandangyon manan di kesaksian nama do hibul do rohaku. Di pasado nguluna tu di bata. Nasubui ibana mangulu molo so rap ibana do di bata. Di pedua di bata do ibana siat tangan ni si Saul na mangitip hosana. Ido na naing rajumata di bagasa ngulut taon. Obar tu sido naing dohonon ni turpukot tu hita song na Tuhan Yesus dang terulamu agiah anggo somar dongan aung. Indah di Yohanes 5 ayat 5b. Songon rating nasubui mangulu dohot marparbui do molo solot hamu tuhauna. Dalas tapadumu menang tu detam nomor 200 rapot Tuhan Yesus ipuka akau lemu namardok do tu hitai asa ikorak do Yesus do tapuka akau lo teh unang mga saw pikiran. Napar pulima na indohonon di terpukot tu hita ima. Di batado mengatasi sudi akka di bata perbigu. Lam gudang do nata adupi akka pangujuna do akka tantangan na buya baik kita binturan manang hasetio tu di bata. Lam gudang do na baik kita marakuk tu di bata. Termasuk do ka kahemajun yang dia ka teknologi dia ka handphone dia ka nang songoni gadget di partikirom na maol ta atur ka na kota. Na mangalo ala ni gadget ala ni handphone. Susah mangap pi susah murum pi susah. Bersiajar pi susah. Ala ni ka hamajuni. Isa dah maolo di alai lau sido naing asa gabi pasu-pasi unang gabi bura-bura bur pakai na handphone alai gabi pasu-pasu mamarsiajar maboto ka pengetahuan unang maholan main game terus alai ikut dipakai ma handphone dalam namar tangiang do dalam marboto ka parbinotoam alani di tuhita naing asa dipaingo do tuhita ja karagam na tarupi di perdalanan ning guluton di sesuai di hita hola marhapo satu jahuba Ola marsoba tu jahuba. Hidup bena maseta kas dui. Hidup tu hita asa jamot unang mardoro ita makapor saya di bata. Alai asa tutu hita dapat bulus di roha. Jala marsoba tu ibana. Manat tita unang badabu. Jala unang marleba-leba. Ay kurang akan noaing. Gudaan di partikyanon. Alani do holat tanginyang do nabuisi pangasahon otta. Kabar tu sido dia makadongam. Dia jari tu tu hita. Manati tak sutung pataba babagas hamagota akahamajuni ala sututu tatangihon do tahanguduk katan di batang alai kullam magurang mahita lam matoras di hatan di batang terlumobi ba di caman nalam tumajunom asa margugu hitam atong songon topik ni minggu taimang asa lam matoras baka porsyai jalalam magurang mahita di bagasan Tuhan itu tongma hita mangulu di bagasan di mana atau tanokma Sai ajar homatuau ali jahuba dalammu asamar pangalaho au di bagasa kasitong kami sai pasada maraku magkabiari kuarmu. Amen. Maulianti madiho ali Tuhan di batana pengoto kami marhiti hatam nabadiyay. Amen.